Titi disi hapangni bai kaisa yoga hinui tini chengjaka 15 August ni tui no obo khaijaka o program rok yoga khaina nango sak sori kaham wngnani bagui no obo hai kwbangma student rok no tui tai teacher tai officer rok bo manjagui o yoga rok no khainani bagui chengsajaka obo wngkha 15 August ni tui no o program rok khaijagui tongo titi disi hapangni tui oboni tui kwbangma swrwngmung tongo yoga ni tui sak chayangma rok chawui thango sak bemar rok katio omo haikhe beyam rok yoga abo hai kwbangma potri pot khaina nango sak sori ni bagui amono tui no naikoloi kwbangma cherai rok no tui bo obo haikhe khaijaka yoga tei oro student kwbangma manjaka tei CRPF bo manjaka tei TSR ni tui juan rok bo phai oro manjaka tei officer titi disi hapangni officer rok bo phai manjak phaikhe joto no chwla bwrui joto yoga khainani bagui chengsaui rwjaka obo kwbangma salrogmung no obo haikhe uram omo hai yoga rok khaijagui phwrungjagui tongo sak sori ni bagui tei kwbangma 15 August ni tui khela rok kwbangma dal bidal khela daily no obo haikhe no cholinai khela rok ni tei sak sori ni bagui obo hai aboni bagui no naitongdi TRE TV ni tui no kwbangma chawui nukmanai titi disi hapangni area khumulung area ni news rok bahai tamo chologna update manani bagui norok naitongdi chawui TRE TV mampli chawui naitongdi subscribe khaisa tongnai kisa khaidi tei bell icon rwui abo ang video dakhano nongni thini sagui jatkhe abo haikhe norok bo rwinani bell icon ni notification sini haikhe norok saimanai TRE TV tamo video load khai tong abo rok no naimanai norok bai rok naitongdi chawui TRE TV mampli ni tui no TRE TV ni mampli ni tui no kwbangma khumulung amchaini news rok naitongmanai naitongdi TRE TV ni mampli rok tui no omo hai yoga ni tui naitongmani omo 77 tongmo Sadinata Divas Parliament sal no tui 15 August omo no tui no obo rok program khaijaka naitongdi TRE TV ni bisingtwi chawui joto luku rok no koijago nainani bagui TRE TV no jara subscribe khaiya tabuk bo khaisa tongnai khaisa dadi norok naitongdi twrwk nongni teibo nongni bagui video tubui tongo।